Mikkangkode na·a tingkilate dongboda, rang·sokja ong·genhaba. Mai daken dongnok, dal·de nokoba arat donga. Angni mikchakgipakon grongna aganetna nanggen, jokama, jokjawama. Me·asa silgipakon phone ka·etna nanggen. Hello. Nokoni? Mai dakonga? Na·a an·tango grongna re·bagenma? Angade noko donga, saksan arat donga. Ta·rakaigenba grongna. Re·bagaga bune. Maiba ia ring·dit pagipani gue baganna re·babo. Nikakonba bagankode. Ta·rakbabo. Angade ru·ute sengjone. Ra, ra, da·o iagnok angba. Ian gagan nangrokha. Me·asan ka·u nangrakna ong·a, bide ka·u nangsimsima dakgipa ong·a. Dagari aigi. Gana ganari, maiko panti grongna mamon dak tari nanga. Ia salanti salanti grongna agan kamaride me·chikba. Aro pilade nokko dongdangja. Aro gue baganko nikkuja mandi. Acha jibongbo ini ne. Nokko nikjaba acha bakanma. Sandiari ne ine mandi ko kismo ini. Ia singkuna kan ini singkuna de iba play ne. Kami dongjadi. Ko lakkiba dongjadi. Kepan gue bagan ni rang bagan. Untuk apa ni gue bagan ni bagan. Cuma tapi dona dongama bolu. Na nang ga aku aja. Untuk pagupa, untuk pagupa. Da·o naba sokba kujame mandi e. Dakpli da·sini songjok. Ma baganko nikkujama, rimdit tani gue bagani da·sini agan itongjok, da·ona niba kuja. Nisu nisuba nike, acha. Hei, wa sing·sukba ma, mong·jama. Wan kun. Ye, men dik pati bagan e. Adi, kujung jakoni hene meng bau tapaba dongja, siaba dongja di. Ui, agan itek kun. Biap ka, sugi jarang ni. Ia, ini rimdit pani bagan ni. Niko e. Adi da·si, ini sanje nikan nikajaba baganko. Rama sambaoni nagan itarongade nang·na. Adi sia dongakoni chanchia rimdit pani bagan sanje misia gue bagan ako. Ya. Men adi grongni bebe, gana gana ri bani. Ue, noko donga joljol ganba ria. Sendil bai pagipani sendilko ganda kubi. Mai dakana ma grongna tarina nangman chana. Ino re ning, amu kali jikba jikba kratsa jima. Ma chadeng golchakari grongna marungan gari. Asong na·moni. Ning ama ya chadeng golchakari golpore. Ina boltong daki muna. Asong de rot tong janga. Het, asong bo. Komsiko munongki napina huri gani ba habuna. Apin ranja. Sal dongjongaba. Mana sal hi hi dong agan khamari me. Nikjongan gibak te. Nikna sijani. Phone un sal hi hi golpo biar undi. Mungkin phone phone chabi gane sangai gane. Mana phone aku ni sal hi hi golpo. Mai tek be biap puna nagat tem ganggu banget ih. Bo hangkode mangsan chikjongade. Uni na gana gani rakong ya. An·tangan longpen ja·gitok ong·a una ganbariba ganggu chiksimsimane. Angni iben·a sia kutjani na sikongba. Na iben brap brap dakong ne. Na chikjong. Sorok chabak sorok sambarango bol grimrango grong ong·a. Da·ode me·apa me·chik ma·giparangna man sonman dongrani panti gronga numil gronga ong·a kratcha·jama. Man·a dal·gimin mandia man·a kratcha·e dongna juk. An·ching ra·na namo juti. Ra·na namo ba burung samrongo grong nama. Het ganggu bang·a. Ari kau nango jukti nangkut de. Ganggu bang·a rango nagar itadi. Jawa rang·a pakgiparang ha runga. Pak rango nagar itu runga. Na basako mamani kam nangjaman grong rikit ma·koba ma·gitchakkoba agan simaria. Hat ruti golpona man·ja inu de ganggu bang·a. Tako de. Gipinu golponok da de ampinu de. Gipinu na ibas kabajok ais inu de man·jawa. Akta bisa rakong jukani bida. Nangni asia asia nan berikut nang ini. Hai luk. Oh, mantap ini deh. Ti robi balu grong nek kau bune. Kanti robi balu ma? Kanti robi balu ibang ode gana gani gana bituk ni. Longpant sularangko gani kau bituk. Am, gana mana imba longpant. Tika meya. Hai. Tariade taria man·jokming grongna. Iba me·ba joma phone ka·ate nikuna. Na·a i·bagenkonba grongna. Rim·dikpagipani bagan sambao na·a. Niko abanoha. Ganggu bang·jaba, da·alde alamala sal namkalani gimin ganggu komigenre. Hoe, i·babone. Anga ong·katangna mo hajok da·o. Am, am, anga skang soksoaigenba da·oba. Am. Mikcha ka·saaniode ka·san dal·batgipani aganaming. Iade groa rikkitin ganggu chikana, su·sam chikana, kau nangchek sim·aria. Dakpile mai dakgipa me·asa standard ong·nama dakbra. Angko gana gani grongna agananan kau nang dakbra, da·alde. Anga bina kau nangjana gitake da·alde musuri ra·emna, musuriko pinimna grong dilsranggen. Musuri ra·e angsranggen. Da bia apsan dakgipa on·a nagane daguni mandede. Ganggu chikna kinina da·alde helmet-de ganba. Mikkangrangkode chiknade man·de man·jawa da·alde. Amungja. Sugong·e grongnade man·o da·alde. Na·a helmet-ko andike ganiba jokai. Mijao nang·ni ganggu bang·ao grong dilana. Ganggu donggijao grongnani nanga nang·ko apsan biap che·nani sengjokba. Iri ganggu bang·ao grong dilnan an·tangde chola daba musuri dakako ganiba jokbie. Musuri daka ong·jare chola. Hai, icha biap che·chena ja·man gopona. Ganggude dongkaljade ide. Ganggu dongjaba? Ai, helmet roke chingna. O, ganggu bang·na chini hade ganbade ganbaming. Gani ding·arang nang·ni tangchakimna helmet ganbarangko. Mako ra·ba ia plastic-ko a. Nang·ko ganggu chiksim simana musuri pinetna nimna ra·baming golpo dangjaba chinga na·a nina rara daksimariaba. Musuri? Musuri oe. Ai, nang·kode cha·anirang ra·bako niha de, wak bandarang ra·bako ni, sanchukming. Ia musuri. Oh no! Oh, ganggude chiknade man·jano ganggude. Man·jajok. Na·de dakpile seng·ade. Na·de mandin dakpile seng·ade. Niko a? Nang·na ka·sa chakjok a, grongo rikkit rikkit ganggu chikna agan sim·a na·an. Ama jokbe da·alde an·chingba ru·ute golpona man·nokbe, ganggu chikna man·janokba. Noe, ina mingin musuri ra·bajok anga. Na·de pinjawani. Pinjangade ganggu chikja. Na·de chola an musuri dakako ganba, ui na·de. Bacha nang·ko chikna man·ma da·neng. Niko a. Ra·ba sugong·a da·neng. Idake grongna man·o he. Ambirango grongni ba jokba ra·babone musuri. Musuri in kingsa donggipakon okari ra·bajokba ikon pingipakon. Nokchanikoni. Niko a. Ong·ade, be, ong·ade. Ade, ra·na skul ra·na pilongaming grongna narat pilongjokade. Mikkang bilsi ra·na na? Mikkang bilsi January dakano ra·o namgenko. January. Na ganggu chikana. Pangnan ding·kariode agan simare ganggu chika chika ningna. Het, dakode sin·kari ra·na nangna chingde. Sin·kari ra·gen oe, ganggu dongjamitingo. Dakode ding·kari ong·jokode ade nokcheng plegen. Eish. Musuri dongjaba. Sin·kari, sin·kari ibana man·aigen be ganggu dongjajokino. Musuri kni on·gen ba ra·na. Mane aigen ibe. Ade ra·nade asik mo ajokro grongnani. Longjok dakpile. Kang, ani gronga da, na kang bole si mo rong plong ne mikchan. Aro mandi niktik simare an·chingko a. Badigirang chanchi pilo nokbemo. Oe. Mikkang side ra·tel nokba. Kangkode na·a kingkilake dongboda, rangsok ja·ong·gen haba. Rangsokode rangsok bibijong jokon bada sunin. Mikkang mikkangkon dikena dongbo. Oe, dikena dongbo. Ganggu bang·na nangamingba, ino ha. An·tangni ganggu dongana ka·o nanga jokona ina anga ganggu donggijaona rimba jokbe. Da·alde defense donga be, nangni musuri donga bang. Ade ainade musuri su·na ibania tol·baa, hai gnokma. Nokchani da·oni. Niko a. Da·alde gronga su·amde. Musuri okako nikana sing·an an ganolcha musuri su·galna ra·ongani bu·ba jokba de. Dakode ebiuk. Hai. Hai, dakode. Ia musuriko a. Ma na ra·ang joljol na moa. Ade ra·ang net jawa da·nang. Ha, dakode na ra·ang. Helmet gani laina jok. Gancha nokaro. Dinga he. Cholaba kingsan ma. Chola kingsan be. Mijaode angkode ganna gani ibana chola dosangjana dakba dingba niko ganbataijok da·obe. Sugalan sugalsangjakon. Ian bipilari gana rongari kingsako.